بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de añár adoror bái boin ókkol, onora beggún gom asó buli, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja añára saiyum de yián turiya, The Piper 1, añára tóile 2, 3 faiyum de óibo, ere Piper hoiyóre 1 diyé wa. Tóile pipe hóde bacíre, fandúkore, piper hóde bací matoiyaré hóde eriya niya. Bací matoiya asé de wa, e zobanar fuainde siníbo, gura fuainde dó bicí mobáil saáto. Ere mobáilor mazé bací hóde no mata, mate mate gan tan gaa diya. Ar hóde asé afgar loi dil hóde asé wa. E bací matoiyaré piper buli hoó. Bací matoiyaré piper. The Piper 1 mani Piper part number 1 eriya. This is another story, yián arekkán story, that is not true, ziyán sóhi no. Ki hoiyé de? This is another story, yián arekkán story, that is not true, ziyán sóhi no. You will not find, tuáñra no faiba yiánoré, in your story books, in your history books, tuáñrar history book or mazé e story gán no faiba. Ke yián sóhi no de wa. The story is about a city. E story gán ekkán cóoror babute, in Germany. Germanyr ekkán cóoror babute e story gán. The story is about a city in Germany. E story gán ekkán Germanyr cóoror babute. Germany ekkán dec asé de, yiánor mazé ekkán cóoror babute e story gán. The people who lived in the city. The people, manúic ókkol, who, ze tará, lived, tákito, in the city, cóoror mazé, were very unhappy, accíl bicí perecani. Tará bicí perecanir mazé accíl. Tóile manúic ókkol zará cóoror mazé bosobas goríto, cóoror mazé tákito, cityr mazé, were very unhappy, bicí perecanir mazé accíl. They, hítara, manúic ín, were unhappy, accíl perecanir mazé, because, etollá. Manúic ín perecanir mazé accíl de etollá. There were a great many rats. Héçe accíl uggúa dhoóñr unduror thal, in all the houses, fottí gór ókkolor mazé. Héçe accíl dhoóñr uggúa unduror muda, mane unduror thal, in all the houses, fottí gór ókkolor mazé. The rats were very big. The rats were very big. Undurgún accíl bicí dhoóñr. They fought the dogs. Ítara fought, maramari goittó. Undur ín eriwa, they mani undur ín, fought, maramari goittó, the dogs, kuñur loiyóre, and, baade, kuñur loi maramari gorí baade, killed the cats, bilai ókkolore mari félaitó. Kuñur loi fight goittó, bilai tilaire de asé mari félaitó. They, hítara, undur íne, bit, hoñritó, bit mani hoñritó, little babies, gura gura fuain ókkolore. They, hítara, undur ókkol íne, ate, hái félaitó, all the food, hána beggún, that, ze hánagún, they could find, ítara faitó. Tóile undur ín de asé gura gura fuain ókkolore hoñitó, ítara de asé hána ókkol hái félaitó, that they could find, zin ítara faitó, ze hána ítara faitó, ín beggún ki ítara hái félaitó. Aró keén goittó yián hoóra. They, hítara, made, banaitó, their nests, ítarar baha ókkol, inside men's heads, manúic ólor heador bútore. Tóile they made their nest, hítara banaitó hítarar nest zin asé ínore bahár eriwa. Hoçé? Inside men's head, maincór teikkar bútore. Tóile undur ín de asé maincór teikkar bútore bóle baha banaitó. Ín hoódin de asé misá kissá eriya. Cúruttu hoói diyé wa. They, hítara, made, banaitó, goritó, a lot of noise, dhoóñr uggúa uzor. Sém goittó deri wa. Etolla manúic ín de asé, cóor yíanot tákiya bacinda zará asé, tará bicí ferecanir mazé accíl de. Undur uzur goittó, undure hána mana há felaitó, gura fuain cúaindoré hoóñitto, kuñil loi maramari goittó, bilai tilai de asé mari felaitó. Etolla ocánti accíl. One day, eddinna, the governor of the city, cityr governor zibá asé, cityr zibá zimmadar asé, híbaye asked, sual goijjé, all the people, manúic beggúnottú, to come to a meeting, aibólla uggúa meetingor ikká. Tóile cityr zibá governor asé, zimmadar asé, híbaye sual goijjé, all the people, manúic beggúnottú, to come to a meeting, uggúa meetingor mazé aibólla. They talked, hítara hotá hoiyé, zará meetingor mazé aiccé, governor ar oinno manúic zaráre sual goijjé, tará beggún tó aiccé. Hítara, they talked, hítara hotá hoiyé, for a long time, uggúa lamba cómoi foijjonto, lamba time foijjonto. Hotá hotá hoilé, they could not decide, they could not decide. But kintu hítara could not decide, faisala gorí no fare. What to do, ki gorá foribó de nan. Tará bout lamba cómoi hotábattára hoilé, mocora tocora goríleyo, but kintu they could not decide, tará faisala gorí no fare. Decide mane faisala gorón. Tóile tará faisala gorí no fare, what to do, ki gorá foribó de nan. When, zeéñtte, they were talking, ítara hotá hoóar mazé accíl. Ítara mane meetingor mazé, zettór mazé hotá hoóar mazé accíl. They heard, ítara fúinne, a knock, uggúa thulki, on the door, dorwazar uore. Tóile ítara de asé duaror mazé uggúa knock fúinne, engori thok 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 uggúa abas mara, mane thulki maredde fúinne. Ítara hotá hoódde tunor mazé. Come in, bútore ai, said the governor. Governor hoódde bútore ai, duar zettór mazé thuk thuk baijjar uá. Come in, bútore ai, said the governor. Governor hoiyé de bútore ai, bútore ai, en hoiyé de riya. The door opened, duargán mellil, and, baade, a stranger came in, uggúa de asé osinno manúic aiccé. Stranger mane osinno manúic. Tóile duargán zettór mazé mellil, and baade a stranger came, uggúa osinno manúic aiccíl eriya, came in. He was a tall, thin man. Íte accíl uggúa lamba, thin man, leça manúic. He wore, íte findíl, a long coat, uggúa lamba coat. Íte uggúa lamba bóle ki findíl? Coat findíl. Which reached, ze coat foóñiccíl, down to his heels, ítar fool muri foijjonto. Tóile zubba gat dito bóli. Íte en uggúa coat findé zibá, ítar, tóile which zibá reached, foóñiccé, down to his heels, ítar fool muri foijjonto. Ar zubba síle dilla eriya. Tóile zubba íbar rong hoilla accíl yián hoóra. Half of it was red, íbar oddók accíl de lal, and half was yellow, ar oddók accíl de óloidda. Tóile zibá íte coat findé uá, surgira foijjonto, íba oddók lal accíl, oddók óloidda accíl. He was carrying a pipe. Íte ainníl uggúa bací. He said, íte hoiyé, to the governor, governor ore hoiyé, when, zeéñtte, I play my pipe, zeéñtte aññí añár bacíre play gorí, matai, I can make, aññí gorí fari, all animals, januar beggúnore, run after me, añár fisé fisé duñrai. Tóile íte hoódde governor zibá asé, uar meeting or mazé uar city r zibá zimmadar asé, íbare hoódde, when, zeéñtte niki, I play my pipe, aññí añár bacíre ki gorí, matai. Tóile I can make all animals, aññí gorí fari fottí januarore, run, duñrai, after me, añár fisé fisé. Tóile aññí bací mataidde óile hoón januar asé beggún añár fisé fisé ki goré, duñre, aññí duñrabai fari hoódde eriya. Ba zibá city r governor asé íbare hoiyé de uá. If, zodi, I take away all the rats from your city. If, zodi, I take away all the rats, zodi aññí loi zaigói fari ek kinare. Take away mani dure de asé nizongói. If, zodi, I take away, aññí nizaigói fari de óile dure, all the rats from your city, undur beggúnore tuáñr cóorottú, will you give me, will you give me, tuñí añáre diba né, 1000 guilders, 1000 gaildar. Gaildar hoóde Jarmanir thiañre hoóde iriwa. Zila Bangla thiañre taka, Amerikar thiañre asé US dollar. Ele nam naiya. Ede asé Jarmanir thiañ, ede asé gaildar, obodua tulainde asé thiañr nam diye duwa. Zodi añí undur beggúnore tuáñr cóorottú nizagi faridde óile, will you give me 1000 guilders? Tuñí añáre diba né 1000 gaildar diba né? 1000 guilders? 1000 guilders? Said the governor. Gobornore sual goijjé de, mane 1000 thiañ niki hoiyé de. 1000 guilders, 1000 thiañ, mane 1000 guilders niki? Said the governor. Gobornore hoiyé de, mane 1000 thiañ niki? We will give you, we will give you, añára toré diyum 50,000 guilders. Eriyane toré añára hothiañ diyum, 50,000 ki diyum? Thiañ diyum. We will give you 50,000 guilders, hoiyé de iriwa. Yar mazé guilders iyót diyé séppewa. Ar iyót mane duwa. Mane 1000 thiañ no, toré añára 50,000 thiañ diyum hoilé de iriya. Te yar mazé answer the question aiccé, sualor juab inde asé dohán hoódde eriyane. Te añára incállah fottí zone kiyal gorí. Tóile 1 nombor mazé hoódde, why is this story not in history books? Kiyólla e story gán history book or mazé no? Yar mani kiyólla e story gán history book or mazé nai hoilé diya. Te baittar mazé diba deri, because it is untrue. Buijjó né? Because it is untrue. Tóile yián ki de, haron mani yián sóiyi no de tolla ari. 2 nombor mazé aiyóre hoódde, why were the people unhappy? Kiyólla manúiccún unhappy mazé accíl de, perecanir mazé accíl de. Tóile íbar juab óibo de, beggúnor uore asé no? Tóile íbar juab óibo de, añí zuban hoilé tuáñra holom lekíba de né. Tóile íbar juab óibo de, the people were unhappy because, manúiccún accíl de perecanir mazé, because etollaya. There were a great many rats, accíl dhoóñr gúndoror thal, in all the houses, fottí góror mazé. Number 3, why were the rats able to fight the dogs? Kiyólla undurgúne kuñur loiyóre fight goríbolla able accíl de? Able to fight mani maramari goríbolla kafi eriya. Kiyólla undurgúne kuñur loiyóre maramari gorí faitto de? Why were the rats able to fight the dogs? Kiyólla undurgúne kuñur loi maramari gorí faitto de? Tóile because they were very big, eriyane haron ítara beci dhoóñr accíl undur ókkol ín. Number 4, where did the rats make their nest? Undurgúne hoçé bañdito hítarar baháre, maincór tekkar bútore hoibálla. Te íba lekíba de, they made, hítara banaito, their nest, hítarar baháre, inside man's head, maincór tekka bútore. They made their nest inside man's head. Number 5, why did the people talk about the rats at the meeting? Kiyólla manúic ókkole hotá hoiyé undur ókkolor babote meeting or mazé? Tará gura gura fuain fuain dóri fuñitto, hána mana hái felaito. Ítalla bóli hotá hoiyé unduror babote no. Íbar juab lekíba de, because they bit little babies and they ate all the food that they could find. Yián lekíba. Number 6, what happened? Ki óil? When, zeéñtte, they were talking, ítara hotá hoór mazé accíl. Tóile ki óil? Zeéñtte ítara hotá hoór mazé accíl. Tóile íbar juab óibo de, when they were talking, zeéñtte ítara hotá hoór mazé accíl, they heard, ítara fúinne, a knock, uggúa thulki, on the door, dorwazar uore. Number 7, what was the color of the stranger's coat? Osinno manúicor kutor kalar hoilla accíl, rong hoilla accíl? Tóile half of it was red, íbar oddók lal accíl, and half was yellow, oddók olidda accíl. Number 8, what happened? Ki óil? When the stranger played his pipe, zeéñtte osinno manúiccúaye ítar bacíre matail, héeñtte keén óiye? Tóile when the stranger played his pipe, zeéñtte osinno manúiccúaye hítar bacíre matáil, he can make all animals run after him. Íte faijjíl januar beggúnoré hítar fisé fisé duñrái. Baade number 9, how much money did the stranger want? Hodún thiañ osinno manúiccúaye sail? Tóile the stranger wanted 1000 guilders. Osinno manúiccúaye sail de 1000 gaildaroré. Yárbaade aiyér hoódde 10 nombórot, how much money did the governor promise to give him? Hodún thiañ gobornore wada goijjíl to give him, hítare dibo hoiyóre? How much money did the governor promise? Hodún thiañ gobornore promise goijjíl, wada goijjíl, to give him, hítare dibo buli hoi? Tóile the governor promised, promised. Tóile gobornor zibá asé, city zimmadar íbaye promise goijjíl to give him, hítare dibo buli hoiyóre 50,000 guilders. Battár mazé 50,000 lekí loi zaibi. 50,000 thiañ ene. The governor promised to give him 50,000. Toi gobornore wada goijjíl de hítare 50,000 dibo buli hoi. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.